tere tulemast taas minu videokursusele , minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria . eelmises videos uurisime , kuidas kirjeldada olukorda , kui kolm punkti on ühel sirgel . ja me tegime seda siis nii , et võtsime kõigepealt kolm sirget , mis moodustasid siis kolmnurga , ja tõmbasime sirge , mis lõikas kõiki neid sirgeid , kolmnurga , mis on kolmnurga külgede pikendustena tekkinud , ja me nägime , et Et siis kui need kolm punkti on ühel sirgel , siis kehtib niisugune lõigupikkuste suhete vaheline võrdus . huvitav küsimus on aga tegelikult hoopis vastupidine . me tahaksime saada kriteeriumi , mille alusel oleks võimalik tõestada , et kolm punkti oleks ühel sirgel . seega meid huvitab , kas kehtib ka vastupidine väide , ehk siis vene lause teoreemi pöörde teoreem , et kui kolme niimoodi valitud punkti korral selline seos kehtib , kas siis me võime väita , et need kolm punkti on ühel sirgel ? ja ma olengi selle uurimiseks teinud valmis ühe töölehe , mis teil ka siin video all on , võtke ja , ja , ja vaadake , mis siis juhtub , kui te veate need punktid ühe sirge pealt ära . noh , näiteks kui te liigutate seda punkti F , siis selle avaldise väärtus , ta siis muutub , ja vaadake , kas te saate selle punkti liigutada kuskile nii , et ta ei ole teie , teiega ühe sirge peal , aga et selle avaldise väärtus oleks endiselt üks . ja kui te olete natukene mänginud ning olete siis jõudnud mingisuguse hüpoteesini , noh et kas venelaase pö- , teoreemi pöörde teoreem niisugusel kujul kehtib või on vaja midagi täiendada , siis pange see video jälle käima . head mängimist teile ! ja tere tulemast tagasi ! ma loodan , et te mängisite natukene , selle töölehega ja uurisite , kas on võimalik panna kolm punkti , nii et nad ei ole ühel sirgel , aga et see lavalise väärtus oleks jätkuvalt üks . ja õigus on nendel , kes leidsid , et see on võimalik , vaadake . kui me liigutame selle punkti F noh , siit punktist A üle , siis korraks on see lavalise väärtus null , sellepärast et eks ju siin on äh, lõik AF , mille pikkus on , on siis sel hetkel null , aga kui me liigutame punkti F edasi , siis hakkab see avaldus jälle kasvama ja jõuabki ühel hetkel jälle üheni tagasi . olgugi , et need punktid T ja F ilmselgelt ei ole ühel sirgel . ja siit me näeme , et venelase teoreemi pöördteoreem niisama lihtsas sõnastuses kahjuks ei kehti . et meil on tarvis natukene keerulisemat kriteeriumi . ja , ja saamaks aru , mis täpselt toimub , ma tõstsin siia eraldi välja ka selle suhte AF jagatud FP väärtuse , noh , ütleme nii , et me punkte D ja E praegu ei puuduta , seega need kaks tagumist suhet jäävad paika ja mängime selle esimese suhtega . noh , me näeme , et , et kui D ja E on paigas , siis need kaks tagumist suhet on , on siis konstantsed ja järelikult selleks , et see võrdus kehtiks , et see korrutis võrduks ühega , peab ka AF ja FP pikkuste suhe omama teatud kindlat väärtust , noh , me näeme siis siin konkreetselt väärtust null koma nelikümmend viis . ja , ja vaatame , kui paljudes erinevates kohtades punkti F jaoks see , see väärtus saab null koma nelikümmend viis olla . noh , me näeme , et , et üks selline väärtus on siin , kui punkt F on lõigu AB sisepiirkonnas , nii , vaatame siis veel , mis siin lõigu AB sisepiirkonnas juhtub . kui , kui F langeb kokku punktiga A , noh , siis af-i pikkus on null , see tähendab seda , et ka selle suhte pikk- , selle suhteväärtus on null ja kui me liigutame seda punkti sinna punkti B poole , siis see suhe kasvab , kasvab , kasvab , kasvab , kasvab , kasvab ja , ja kasvab tegelikult mingil hetkel lõpmata suureks , sellepärast et fB pikkus saab nulliks . ja , ja noh , me jagame siis noh , väga väikese väärtusega ja järelikult tulemus on , on väga-väga suur , noh , ja mingil hetkel siis tegelikult lausa , lausa korraks ka määramata või me võime siis öelda lõpmata suur . ja kui me F-i edasi liigutame , siis see väheneb , väheneb , väheneb , väheneb , väheneb jälle ja kui ma liigutan F-i nüüd niimoodi kaugele , kaugele , kaugele lõpmatusse , me näeme , et AF jääb endiselt pikemaks kui FB , aga , aga nende omavaheline suhe järjest väheneb , väheneb , väheneb , see tähendab seda , et selle avalduse väärtus jääb , selle AF ja FB väärtus jääb alati kõigepealt suuremaks ühest , ja teiseks , väheneb monotoonselt . ja kui me nüüd liigutame punkti F teisele poole , noh , lähme siis jälle punktist A üle , kus see suhe on korraks null , ja nüüd ta hakkab jälle kasvama , kasvama , kasvama , kasvama ja nüüd ta kasvab monotoonselt . kusjuures nüüd on AF-i pikkus alati väiksem kui FB-i pikkus , see tähendab seda , et see suhe jääb alati väiksemaks ühest ja ta tegelikult läheneb alt monotoonselt ühele . see tähendab siis nüüd seda , et et kõikvõimalikke väärtusi , mis see suhe A F A F B-ga omada saab , omab see , see suhe kahes kohas . kõigepealt siis , kui punkt F on lõigul A B , siin ta jookseb siis nullist lõpmatuseni , ja kui punkt F on siis väljaspool , siis selle kiire peal jookseb ta läbi kõik positiivsed väärtused , mis on suuremad ühest ja et selle teise kiire peal siis kõik positiivsed väärtused , mis on väiksemad ühest . nii , ja siin lõigu peal jookseb siis punkt F selles suhtes läbi jälle kord kõikvõimalikud positiivsed väärtused ähm, . Nii et , et me siis jah , näeme , et ühe , üks kord on meid huvitav , meid huvitava suhteväärtusega punkt siis lõigu sees ja teinekord lõigust väljas , nii et äh, eeldamaks või noh , saamaks siis tulemust , millal see võrdus , noh mis , ma üritan ta siin nüüd üheksa ajada jälle , nii hästi kui mul õnnestub , et millal see võrdus , kus , kus see avaldus on võrdne ühega , kirjeldab meile ühel sirgel asuvaid punkte , peame me tegema lisaks eeldusi selle kohta , kui paljud nendest punktidest asuvad selle kolmnurga abc külgedel ja kui paljud pikendustel ja tingimus , mis siis tuleb sellele võrdlusele lisaks lugeda , on see , et nendel külgedel peab siis asuma kas täpselt kaks punkti või siis teine võimalus , et mitte ühtegi punkti ei asu . kui asuks näiteks üks punkt küljel ja kaks tükki külje pikendusel , vot siis me saame selle imeliku olukorra , kus vot , meil on kolm punkti küll , mille korral see võrdlus kehtib , aga ja nad ilmselgelt ei ole ühel sirgel , nii et see punkt siin on siis selle õige punkti nii-öelda paariline . ja , ja teine võimalus siis jah , kuidas , kuidas need punktid võivad paikneda , nii et see väärtus üks tähendaks seda , et punktid on ühel sirgel , on siis niimoodi , et kõik kolm punkti on , on pikendustel , on, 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 on kolmkümmend abitse küll ja pikendustel . nii et me näeme , et meie lause teoreemi pöördteoreem noh , kehtib küll , aga me peame lisaks kontrollima , kas nendest punktidest D e ja F on kolmnurga külgedel kas kaks tükki või mitte ükski . ja sel juhul me saame siis järeldada sellest võrdusest nende kolme punkti asumise ühel sirgel . ma loodan , et see teoreem oli teile arusaadav ja kohtume järgmises videos !